Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa dupaññāyūpeto sugato vītarāgo bhāsāyājeko virajapaññāya dhāro yo lokanātho hitatthaṃ va cinte hantvāna pāpaṃ katatthaṃ sirasā namāmi. Dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānaparamatthapāramīsampanno iti